Selamat malam semuanya. Ini saya mau unboxing obat batuk wood. Obat batuk wood. Saya unboxing obat batuk wood. Ini batuk tidak berdahak. Ini baca aturan pakai. Sebelum diminum dibaca dulu aturannya di belakang. Sebelum ini belum dibuka, masih di press. Ini belum dibuka, masih di press. Nih cara pemakaian. Sebelum diminum dibaca dulu nih, dewasa, anak-anak. Ini ada aturan minumnya. Dewasa dan anak-anak di atas 12 tahun 10 mili 3 kali sehari. Anak-anak 6 sampai 12 tahun 5 mili 3 kali sehari nih. Sebelum diminum dibaca dulu. Obat batuk wood. Nih. Batuk tidak berdahak nih. Batuk tidak berdahak. Wood. Expired nih. Masih lama, 20 expirednya masih lama. 2023. Ini masih lama. Apa? 20 tahun 2023 2023 masih lama nih. 2023 tahun 2023, sekarang tahun 2022. Sekarang tahun 2022. Ini habisnya 2023 tahun 2023 ini masih lama. 2023 tulisannya. Kocok dahulu sebelum diminum, sebelum pakai. Batuk tidak berdahak. Ini baru beli barusan. 100 mili
batuk tidak berdahak, nih wood. Ini sebelum diminum dikocok dulu, baca aturan pakainya. Ini expirednya sampai 2023. Wood unboxing. Obat batuk wood, batuk tidak berdahak. Nih. Masih disegel, belum dibuka nih tuh. Ini baru beli barusan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.